Meic guayna ta thuanc riu e. Na asei hei ni aniu Rongmei tuang lat hei kumna kathai cham dat di khou. Aniu English khou sa tha nine planet twna ni kum sa bammei ta, ntaw swna thu kumna 10 planet hei kumna phu palouna bam the. Kumna mi tuang 10 planet hei Ruanglat khou akazanc kazanc hei akum kaw tu cho, takumhna phuaklou tu cho twmei tei aniu guay kumna zauc cham khou twna karianmei tuang the. Aniu ruina latrik cham guangmei ganv khou thu, alau ganv khou thu aniu ha, kumna cham guangmei ganv khou thu Mercury khou ruina kahowmei hei kumna Pluto twmei tuang phauna hei chuna bam e. Kum cho tiki thu ntaw thu kathan phungc palou dat lana kumna Samantha twmei khatni phu palou dat re. Mi ta le kazauna, mei hei planet hei ruh the twmei phu palou the. Kumna 10 planet twna kawmei ta aniu tuang Ruanglat khou thu gaanvphiu twna kumna sana the. Kumna asei hei gaanvphiu ruh zanc hei aniu guay kumna kathai cham di khou. Mercury twna kaw bammei ti hei, kumna neilum gaanvphiu twna kum kazanc khang kumna phuaklou the. Venus tw ruina gaanv gaanvphiu. Kumna Earth tw bammei ha aniu rui lungc bammei aniu tuang kandih Earth ti hei kandih gaanvphiu twna kumna phuaklou the. Kumna Mars twna kaw bammei tw ruina tingsan gaanvphiu twna kumna kawlou e. Kumna aniu ruina Jupiter twna kaw bammei ti hei, banhza gaanvphiu twna kumna phuaklou e. Saturn twna kaw bammei tw ruina kachek gaanvphiu twna kumna phuaklou the. Kumna Uranus tw bammei tw ruina tingku gaanvphiu twna kumna phuaklou e. Neptune tw bammei tw ruina chakan gaanvphiu twna kumna phuaklou the. Kumna Pluto tw bammei tw ruina tingsei gaanvphiu twna phuaklou e. Kalam thu, aniu tuang, mi tuang planet pang khou rui kamei hei du e twna kumna tingsei gaanvphiu twna phuaklou the. Samantha twna kawmei hei ni aniu tuang lat khou thu ntaw ntaw swna thu kumna han palou tuang mak ge. Kum twna aniu lat khou ni Samantha twmei hei kumna hylouna bam the. Kaganv tingsang dat ri guang dat ri tei thu thay heimei aniu tuang scholar nunc rui kasiamh pat ri tei thu kazanc ni kumna phuaklouna kumna ni tithaylou dat bam puni twmei hei kumna kariaklou nimei tuang the. Kumna mi tuang guay hei aniu ni, English mei tuang lat rana sa bammei ta, aniu tuang Ruanglat khou ni magayna thay cham khou twmei zaeng khou ruina kumna maguayna bam khou thay dat nuh khang twna mi tuang gaanvphiu ruh zanc hei kumna saloumei tuang the. Mi tuang gaanvphiu guay hei magayna kathai chamlou khou khatni kumna, katuang sa palou guatnamei tw ruina guang tak mak tuang nai the kumna, subtitle ramhmei ta description khou ni kumna hyloumei tuang ni nai puni the. Mi tw ruina gaanvphiu ruh tuang kazanc tei kumna saloumei tuang the. Kum dat lana aniu ha, English chammei ganv khou aniu rui cham taw e sam thu, aniu rui chammei ganv khou seasons twmei ha four seasons nai e twmei aniu cham taw e. Kumna aniu khou ni mi tei kum muayna kakum kaganv samei kum ganv twna sa the. Aniu khou sa tei thu kum ganv hei ni padeih hei nai muay e. Mi tuang kum ganv padeih zanc hei nina kumna Ruangmei lat khou kumna han palou bam e. Mi hei tabui bu khou rui, mei tuang bu khou rui mei tuang bu khou heikumhmei tuang ganv e, spring, autumn ramhmei sa tei winter, summer heikumhmei tuang ganv hei kakum kaganv bu bu ni kumna khai palou e. Mi tei kumna aniu akum cho twmei tei ni kumna zauc cham khou. Kumna aniu ruina sa bammei spring twna kaw bammei ganv ha aniu Ruanglat khou hei chariak ganv twna kaw the. Kumna kamei hei chariak ganv hei tabui tuang bu khou rui kahow cho sa tei tei natnu bu, natnu bu le ginki bu khou rui kumna kamei hei chariak ganv hei kahow e. Kumdana summer twna aniu rui kaw bammei summer ta twn twna kaw the. Twn hei tingriumei tadiatmei heikumhmei ganv the. Mi hei, maliang bu khou ruina kahow lana duiluang bu. Kumna English khou sa tei May to July mi lungc khou hei aniu, ntwn ganv twmei hei summer twmei hei kumna, mi ganv khou mi dak lungc khou the. Kumna autumn twmei ruina chakan, chakan chara twna aniu pupouc nunc rui kum sa bam e. Kumna chakan twmei tuang ganv tei hei autumn twna kawlou the. Mi ruina pukpha bu khou rui kahowna banchat bu, August to October mi lungc khou the. Pukpha bu khou rui banchat bu khou hei kumna, chakan twmei tuang kum ganv hei kaw tuang the. Kumdana winter tw tei thu tingsikmei ganv khou tingsei, tingsei ganv tei hei winter twna kaw the. Kumna mi hei takumhmei bu khou ruina tingsei hei kahow cho sa tei thu matui bu khou ruina kumna, chaga bu phau hei kumna winter tingsei, tinglum, tingsei ganv twmei hei aniu kumna kahow e. Kumna English khou sa kani tei thu November to January mi lungc khou hei kumna aniu tuang tingsei ganv twmei hei, heikumna kaw bammei tuang the. Kumna mi tuang kum ganv padeih zanc hei ni aniu Ruanglat khou hei chariak the, ntwn the, chakan, tingsei twna kumna phuaklou bammei tuang the. Kumna spring twmei tei hei chariak twna kaw the, summer ta ntun twna kaw the, autumn tw ruina chakan twna kaw the, kumna winter tw ruina tingsei twna aniu tuang kum ganv padeih zanc hei ni kumna kawloumei tuang the. Aniu mi guay hei kathai bam khou khatni aniu khang kage naimei guay hei thay chamna chada ni chada khou, aniu tuang lat ni sa chada khou, hi ni hi chada khou twmei meic guayna khou kumna kariaklou datmei tuang the.